Nos meta ta bai un tiki mas leu tambe ku esei, no solamente uni nan den un partisipashon pa loke ta e Festival di Tumba di Kòrsou, pero nos meta ta pa nos por yega bèk na e festival ABC, kaminda ku representashon di Boneiru, representashon di Kòrsou i representashon di Aruba ta kompetí den un festival. Esei ta nos meta prinsipal. Nos sa ke nos no ta logr'é djawe pa mañan, pero nos ta kuminsá ku e proseso si. Sí, e festival ta dediká na señor Manfred Fecco Gomez. Pa aklamashon di sala a bai di akuerdo ku ta dediká e festival na señor Manfred Fecco Gomez. Pa loke ta e imágen, Festival di Tumba 2023 ta bai ta un eksperensia kamen for di ora ku bo yega na Curaçao Festival Center for di pafó, tantu pa e parti di general komo e parti pa bo drenta red carpet, bo ta bai un pantaya grandi pone pafó kaminda for di dje. Por ehèmpel, bo ta mira kua ta e agrupashon musikal ku ta riba esenario na e momento. Bo ta mira su nòmber ta sali, bo ta mira Wèlkòm na Festival di Tumba riba e pantaya, bo ta bai mira Rei di Tumbanan di añanan anterior, bo ta bai mira diferente otro kos mas ku nos tin planiá pa pone riba e pantayanan ei. Ora bo drenta parti paden tambe den Curaçao Festival Center, bo ta bai haña bo ku un Festival Center kambiá kompletamente. Nos a slow pa loke ta e kamerin ku tabata tin pa músikonan ei dennan. Nos a traha un nobo di beton ku ta bai karga nòmber di Harry Zimmerman. Nos a drecha un otro edifisio ku tabata tin einan ku no tabata hasi uso di dje. Nos a kombertiele den un sala bunita kaminda ora hurado ta baha baha pa bai konta punto ku nan ta bai den dje. E sala ei ta bai karga di nòmber di Errol Toro Colina. E sala di klave ku ta karga nòmber di Boy Anselmus Dap. Nos a hasi un kambio tambe einan. Nos a drechele e nòmbernan tur ta bai ta uniformá. Nos a buska e artista Giovanni Abad ku ta traha a traha e tres nòmbernan, tantu pa Anselmus Boy Dap, pa Harry Zimmerman i tambe pa Errol Toro Colina. Su nòmber ta bunita. I asina nos tin diferente otro aspekto mas ku nos a drecha. E asuntu di lus kòrá ku lus oraño tambe a pasa pa historia. Ta bai tin un oloshi digital kaminda e kantante i e músikonan riba esenario por mira kuantu minüt bo ta yegando na dje. I tambe bo tin den e kaso aki pa loke ta e públiko tambe ta bai tin un oloshi digital kaminda den públiko tambe bo ta mira na kuantu minüt ta yegando, si e ta bai bula e seis minüt reglamentario i pa kai den kòrá den esaki.